Ҳазҭалаз 2018 шықәса аныҳәамшқәа раан Аҟәа аҭыԥ змаз аиҿагыларақәа анырра ҟарҵеит ареспублика аҩныҵҟа. Ҳаԥхьаҟа ас еиԥш ахҭысқәа ралмыршара атәылаҿы аҭагылазаашьа ҭышәнартәалоит. Гагратәи аизара аартуа араион ахада Заур Бганба иҳәеит, утәы-стәы ҳәа еилых ҟамҵакәа аус аицура ҳаламгар, ԥхьаҟатәи ҳҭагылазаашьа шыманшәаламхо. Ҳаԥсадгьыл, ҳауаажәлар аӡәыкны, ускны, ҳаԥсҭазаара ԥхьаҟа иаҳгаратәы, ҳаԥсадгьыл ԥхьаҟа иаҳгаратәы, ҳаекономика шьҭаҳхратәы, ус аныҟаҳамҵа, ҳаԥхьаҟа цашьа ҳамаӡам, ҳхәыҷқәа роума, ҳҵеицәа роума ԥхьаҟа инеираны иҟоу, мҩа рымаӡамкәа иҟаҳамҵаратәы, бзиа амҩа, аиаша амҩа, аидгылара амҩа ҳақәлароуп. Заур Бганба иара убасгьы иааркьаҿны далацәажәеит 2017 шықәса рзы асоциал-економикатә ҭагылазаашьа зеиԥшраз Гагра ақалақьи араиони рҟны. Иааидкылан адҵақәа нагӡан 70% рыла. Еиҳарак уи зыхҟьаз аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара амаҷхара ауп ҳәа иԥхьаӡоит араион ахада. Аԥсны Афырхаҵа, Гагра араион абыргцәа рхеилак аиҳабы Рудольф Алшәынба иқәгылараҿы асоциалтәи абзазаратәи зҵаарақәа дрылацәажәо, диасит аҩныҵҟа аполитикатә ҭагылазаашьа ашҟа. Уажәааигәа иҟаз аизарақәа рҟны сара аӡә шәгәы иалсыр сҭахым, аха наҟ-ааҟ ҳаиҿагыланы, џьоукы-џьоукы зегьы рзы исҳәар сҭахым, џьоукы-џьоукы рыбз ахәшә аҭаны, ахәшә алаҵаны иҟоушәа, дарбанзаалак аиҳабы изы ирҳәома, аиҵбы изы ирҳәома, иаҳаҭыр ларҟәра, убри ҳара ҳзы иԥшӡам ҳәа сара сгәы иаанагоит. Аҟазаара, аҟамзаара ҳанҭагылаз ара иаҳзааит. Ҳаԥсуара иаҵанакуам пату рықәҳамҵар, ҩыџьа ахадара апрезидентцәа иааицәажәаны иеибырҳәоз аҟны ҳара ҳапрезидент иара имаз статиала иара ихы иаирхәараны иҟаз ауԥсаа рпрезидент аҳәара аныҟаиҵа, ихы иархәаны, ҳаԥсуара ишаҵанакуа еиԥш иуцхрааз цхыраарак иҭатәуп, ҳара даҽакала ҳазнеит. Амилаҭ рыҩныҵҟа аиҿагылара шалыршатәым атәы иҳәеит иара убасгьы Иури Хышба. Ҳабацәа, ҳабдуцәа, урҭ рабацәа иҵырҟьо ирыман иқәын аԥсҭазаараҿы, уаҳа бзиак рымбаӡакәа. Иахьа унхозар унха, иакәым ҟоумҵан, умӷьычын, иулшо ала аҳәынҭқарра узацхраауама, иулшо ала ухы уацхраауама, абри аума ҳәа аӡәы ԥырхага имам. Рудольф Алшәынба дызлацәажәоз аизара. Аизараҿы унеины иуҳәаратәы уԥшӡазароуп, уашьҭахь ӷәӷәазароуп, уашьҭахь ӷәӷәазароуп. Уара уаарызҵаар, иахьа хәлаанӡа ус зымус ракәзар ҟалап иаҳа уахь инарго. Убри акны исҳәар сҭахуп, саашәыкәхшоуп, пату еиқәаҳҵап, аконституциа ишаҳәо еиԥш, абжьыҭара аныҟаз ажәлар еизаны рыбжьы рҭиит, абри аҿҳәара хынӡа ҳамоу, ҳаиԥырхагамхап, аус иуп. Аизара иалахәыз рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, иҳәеит ацәажәарақәа зхылҿиааз Лукава абахҭа аҟнытә ихы иақәиҭтәразы аконституциатә закәан дшықәныҟәаз, 2019 шықәсанӡа аҳәынҭқарра ахада иаҳасабала имаҵзура шынаигӡо. Хочу, чтобы вы все знали, Конституция определила сроки полномочий президента. Дальше жизнь покажет, кому руководить страной. Иазгәеиҭеит абаандаҩы ихы иақәиҭтәраан дшахаҵгылаз Аахыҵ Уаԥстәыла уаанӡатәи ахада Леонид Тибилов иҟаиҵаз аҳәара, избанзар Қырҭтәыла иҭакын ашьра зқәыз ауаԥсаа. Иахьагьы, уаҵәгьы, уаҵәашьҭахьгьы, сахьаазаалакгьы иаартны исҳәоит. Иашоуп, аҭаацәара ари аҩыза агәаҟра иақәшәаз рзыҳәан рыцҳароуп. Ари гәаҟра дуӡӡоуп. Аха ҳашьцәа ауаԥсаа реиҳабацәа рааԥхьарала иҟасҵаз аус, аконституциа сахысны џьаргьы сымцеит. Лукава иҩызцәа иԥсахыз арҭ ашықәсқәа раан даараӡа ирацәаӡан. Ирымԥсахызгьы, ус ирырҭаз маҷӡам. Я слышу разного рода разговоры о том, что это было сделано самостоятельно руководством Абхазии. Это было сделано в соответствии с той просьбой, которая пришла ко мне от имени президента предыдущего из Южной Осетии. Атәыла ахада убасгьы Нарҭбаан далацәажәеит ареспублика асоциал-економикатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу, аҳәынҭқарра ахала маҷ-маҷ абиуџьет аизырҳара амҩа ишану, имӡеит ари азҵаара аӡбараҿы ауадаҩрақәагь шыҟоу, урҭ риааиразы аиҭакрақәа шалагалатәу ашәахтә аизгаразы азакәан. Мы не хотим, чтобы у нас был НДС. Мы не хотим, чтобы мы на границе более жестко и четко работали. Мы не хотим, чтобы граница по реке Ингур была бы реально обеспечена соответствующими инструментариями государства. Все знают прекрасно, что со стороны Грузии длительный период времени завозятся те или иные продукты, товары, но каких-либо платежей в бюджет государства не поступает. Наличие таможенных платежей и всех инструментариев государства — это признак состояния государства. То, что государство состоится. Аҳәынҭқарра Ахада аиҳабыреи аоппозициеи рҿы иҟоу зегь рышҟа ааԥхьара ҟаиҵеит ҳәоу еиқәшәала аус еицыруырц, аԥсадгьыл уаҵәтәи алахьынҵа иазхәыцны. Аԥсны Ахада иара убасгьы рҭак ҟаиҵеит аизара иалахәыз рызҵаарақәа. Даур Инашьба, Ҭемыр Гогохиа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.